Titis ni Mati sa taulog. Oh, dali punta kayo dun. Yay! Dali lang. Huwag kayo takbo, kayo madulas. Rain, rain, dali. Hoy, nagdama-dama, daguan di ah. Dua sa sila bago kami uwi. Ah, mano kayo dali. Happy Machangkidos. Oh, wala sila sinugay. Wala na sila lang kaugalingon kanya sila taon. Mama ko mabi, bigyan mo ko dali. Yummy. Thank you. Harap? Bukasin mo yun na para ice cream. Kamay yung ice cream pagkatapos kumain. Sabi mo, Ate Ashley, gusto mo? Pwede na ngayon. Ako din. Kaya nagsusubo. Ako Ashley. Ate. Ate. Ate Ashley. Gusto mo, Ate Ashley? Gusto mo? Ate. Ate, gusto mo? Alibi? Tama mo sa ano? Sabi mo dali. Sit down. Sarap, Mabi? Sarap? Yummy. Bella. Mo thank you Mama Karen. Bella. Thank you Mama Karen. Mama Karen. Thank you Mama Karen. Ikaw nga. Thank you Ate Karen. Mo thank you Tita. Ha? Oh, sige. Thank you. Thank you. Tita. Tita. Karen. Oh. Am ka. Karen. Thank you. Karen. Oh, ma'am na.